Negosiante sira iha merkadu Taibesi husu governu atu kontrolu negosiante xineza iha kapitál Dili, ne'ebé fa'an sasán rahun iha loja. Negosiante merkadu Taibesi Maria Josefa preokupa ho negosiante xineza sira iha kapitál Dili, ne'ebé fa'an mós sasán rahun hodi hetan rendimentu lalais, maibé afeta tebes ba negosiante timoroan sira ne'ebé foti osan iha banku hodi halo negósiu, tanba labele hetan rendimentu. Tanba ne'e negosiante sira iha merkadu Taibesi husu governu liuhusi ministériu kompetente atu kontrola negosiante xineza sira iha kapitál Dili hodi labele fa'an sasán rahun, maibé fa'an sasán ho pakote. Ladún fó benefísiu di'ak mai ami. Ladún fó benefísiu di'ak mai ami. Iha tinan hira-nia laran ami hakdasak. Tan ne'e, tuirmai ne'e ha'u haree ita-boot sira fó liu liberdade ba negosiante rai-liur. Tanba saida mak ha'u hatete hanesan ne'e? Ami, sedangkan sira rai-liur mai husu produsaun sira-nian rasik. Maibé ami bá hola fali lusin. Sedangkan ami hola 2 dolar 50 sen, sira fa'an 1 dolar 50 sen. Oinsá ami atu bele hetan rendimentu? Tan ne'e, ha'u husu ba Estadu tenke lalais intervensaun ho lalais ba negosiante sira rai-liur atu labele fa'an ho sistema jerál atau eceran. Tanba saida mak ha'u ko'alia hanesan ne'e? Iha roupa foun, sapatu foun, ami hakdasak. Ami foti Estadu nia osan hodi loke sasán foun ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Gregório da Cunha Saldanha hateten, Autoridade Munisípiu Dili sei koordena ho ministériu kompetente atu buka solusaun. Di'ak liu para bele favorese ita-nia maluk Timor. Tanba ida-ne'e mak independénsia. Independénsia tenke fó valór atu lori ita-nia ekonomia timoroan sira-nian ne'e, timoroan sira-nia ekonomia ne'e bele sa'e. Ne'e ami sei tenta atu hato'o, hatutan informasaun sira-ne'e ba to'o iha ministériu kompetente sira bele buka dalan, buka polítika sira bele rezolve, ne'e bele fó kondisaun di'ak liu ba ita-nia komunidade ne'ebé maka hanesan vendedór, fa'an sasán hanesan mós ema rai-liur mai. Daudaun ne'e, maioria negosiante xineza mak domina hodi hala'o atividade negósiu iha kapitál Dili ho folin sasán baratu. Entretantu, tuir dadus husi Autoridade Munisípiu Dili, negosiante hamutuk 2000 resin mak halo negósiu iha merkadu Taibesi. Abraão Amaral, GMN.